Nyob zoo cov phooj ywg txhua tus, yog hnub no kuv yuav ua ib qho clip video qhia rau peb cov phooj ywg txhua tus uas tsis tau paub yuav sau ntawv ua karaoke yom, yuav sau li cas yom, peb yuav sib cog kawm mus sau nyob tom lub program KineMaster yom. Yog li ntawd peb mus sau seb yuav sau li cas ua li cas, yog ib txhia kuj txawj lawm tiam sis ib txhia kuj tsis tau txawj thiab, yog li ntawd peb sib cog kawm mus ua ke. Ua ntej tshaj plaws koj nkag tom lub program KineMaster yom, ces tom li no yog kuv thiaj ua ib qho me no thiab, ces tom peb sib cog kawm me ua ke mus. Xws li koj yuav los nkag li no yom, koj los nkag no kuv yuav sau, kuv sau karaoke zaj nkauj tias mos xos no yom, ua karaoke yom, sau ntawv rau yom. Li ntawd kuv yuav tso tias peb yuav sau li cas ua li cas mus. Ok, zaj nkauj los kawg no kuv los sau los txog no xwb yom, ces kuv yuav qhia ib nqe me me no rau tias peb yuav sau li cas yom. Xws li peb sib cog kawm sau mus ua ke yom, xws li koj ua ntej tshaj plaws ces koj tsum tsum paub zaj nkauj no nws hu li cas na yom. Tam sim no xws li nqe no mas nws sau tias koj kawm nyob qhab nab xeeb vaj lob no yom, ces yog mus nqe tom ntej no ces yuav sau tias kuv no yog nraug Hmoob Xeev Khuam, koj nyob Vaj Viam tuaj no na. Ces tam sim no nqe no ces koj yuav sau, kuv yuav sau li ntawd yom, ces peb sib cog sau mus na. Ua ntej tshaj plaws koj sau ces yuav sau tias kuv no yog nraug Hmoob Xeev Khuam no yom, koj sau kiag no xwb na. Kuv no yog nraug Hmoob yom. Xeev Khuam no koj tsum tau sau ua ntawv Nplog no yom. Rau qhov tias zaj nkauj nws sau ua ntawv Nplog ces yuav tau sau ua ntawv Nplog yom. Thaum nws swm los li no yom, ces koj yuav tau mus copy na. Thaum koj yuav tau mus copy, thaum koj sau los thib ib ces koj copy yom, koj copy cia lawm. Ces koj los vas rau ntawm no yom, ces koj los tso koj zaj nkauj ntawm no, kuv yuav muab ob txoj coj los, ob lo lus coj los tso ua ib phaj na, lo lus tso ib phaj yom. Copy cia li no yom. Ces thaum na kuv mam li pais, tam sim no ces kuv yuav ntsia zaj, kuv yuav mus sau nqe thib ob. Kuv sau nqe thib ob tas kuv mam los qhia nej tias yuav ua cas yom. Sau nqe thib ob tias koj nyob Vaj Viam tuaj no yom. Koj nyob Vaj Viam tuaj no yom, yuav sau tias koj nyob Vaj Viam tuaj no yom. Koj nyob Vaj Viam tuaj yom, nqe no nqe thib ob thiab. Nqe thib ob li no. Nqe thib ob no los kuv yeej copy ib yam. Yog kuv copy nqe no ces kuv tsum vas nqe no, tab sis yog kuv copy nqe saum toj ces kuv vas nqe saum toj no ua ntej yom. Ces kuv copy nqe saum toj no ua ntej. Kuv kuj tsis pauv ntawv yom. Yog kuv pauv ntawv ua tus ntawv kom loj zog xwb yom, ua tus ntawv kom nws loj. Kuv pauv tus ntawv ua kom tus ntawv loj zog nws thiaj li pom tseeb ntsis sab yom. Li kab ntawv loj zog no ces kuv rau xim rau yom. Kuv rau xim rau, kuv rau xim, xim liab rau xwb yom. Ces tsam no kuv los vas qhov tshiab yom. Xim ob txoj no sib ti kuv yuav vas qhov tshiab. Ces kuv los copy yom, kuv copy li puas tau kuv hais nej yom. Kuv copy, koj nias qhab no ces koj muab no swb no no ces koj copy, koj copy no yom. Thaum koj copy tiav no ces koj rov qab los sau dua ib qhov tshiab yom, sau qhov nkag layer sau dua tus thib tshiab no, ces koj los vas li no na yom. Ok, thaum koj los vas li no lawm ces tau zaj no lawm ces koj coj los rho zaj no. Ces Ces koj pauv tus ntawd ib yam nkaus xwb yom, koj pauv kom nws tus ntawd loj thiab koj pauv xim rau, kuv yuav pauv xim ua xim xiav rau. Thaum no ces kuv coj los dhos xwb. Ok, thaum nws dhos li no yom, thaum nws dhos pwb li no lawm ces kuv yuav qhia tias peb yuav mus pauv kom nws khiav raws li qhov lawv ua no yom. Lawv tias lawv pais xaiv, lawv pais thaj qhuaj no yom. Ces koj nkag qhov no, ces nws khiav no yom, ces koj rau kom qeeb no, koj rau kom nrawm li no, koj pauv qab naj loj me no yom, pauv no kom khiav ceev. Kuv no yog nraug Hmoob Xiab Khuam, kuv no yog nraug Hmoob Xiab Khuam, qhov no na. Koj pauv qhov no rau. Ces zaj nkauj mas thaum koj los pauv no, thaum koj los pauv no ces koj ib nyuag txav nram hav no, xim zaj nkauj no yom. Qhov uas koj pauv xim no koj ib nyuag txav nram hav no rau qhov tias nws yuav khiav los ne. Xim li yom, kuv yuav tso me. Tam sim no mas zaj nyob pem toj no yom, ces kuv yuav muab zaj pem toj no. Zaj no, zaj no yog zaj xim liab. Zaj no yog zaj xim liab no mas koj tsum muab zaj xim xiav no, zaj xim xiav no koj muab txav txav ib nyuag nram hav ntsis os. Zaj xim xiav no yom, koj tsum txav ib nyuag nram hav no. Thaum zaj xim liab tawm los mas nws tawm ua ntej ces zaj xim xiav mas tawm rov qab yom. Lawv xab nab no no yom. Lawv xab nab li no, ces tau qhov no lawm no ces koj ho los pauv, koj los sau dua nqe thib ob xws li nqe thib ob nws hais tias, nqe thib ob peb mus copy nqe thib ob yom, nqe no na yom, nqe no koj tsum mus copy ib yam nkaus na. Koj mus copy los ces koj nkag qhov qhab los tias ces koj los vas ib yam yom. Koj los vas mas koj txav nram hav, txoj xov xwb nws txav nram hav no, ces koj vas mas nws thiaj li, ces nws thiaj li mus raws li nram hav thiab os. Kuv yuav vas qhov tshiab lawm yom. Ok, thaum li no, thaum tawm no ces kuv txav nws los dhos nkaus qhov no na. Tiam sis mas ob txoj no kuv yuav tau pauv kom nws mus loj thiab yom, rau qhov tias nws, txoj no ces kuv pauv ua xim xiav. Txoj saum toj no no ces, txoj no kuv yuav tau pauv ua xim liab no. Ces rau xim liab rau. Ces txoj saum toj kuv rau xim liab rau qab txoj xim xiav yom. Thaum zoo li no ces kuv txav kuv txoj qab ces kuv kho qhov nws phab kheeb vaij na yom, phab kheeb vaij no ces kuv rau lawv tej xaiv haj quaj na, kuv rau qhov qab no. No kuv tsum txav kom sib txim, ces kuv ho nkag qhov no yom, qhov laj xaiv haj quaj no, kuv yuav tsum pauv qhov no thiab. Ces kuv nyob mas npees tuaj no yom. Ces thaum zoo li no lawm yom, ces kuv yuav mus tso seb puas tau haum na. Zoo no zoo nkaus tsis nrawm zog na, thiab zaj no zoo nkaus tsis ib nyuag ntuv zog zaj pem toj. Li no yom. Ces koj tso tsum tshwm. Ces txoj nram hav mas nws tsis li yuav tsum tawm qeeb zog txoj pem toj. Koj tau zaj no dhau plaws li no mas koj mam pib zaj tom no. Pib zaj tom no koj ib nyuag txav li nram hav no, ces koj los pauv qhov no kawg nkaus no yom. Li no xwb mas, koj los sau li no xwb mas, ua karaoke, uas sau ntawv ua karaoke ces koj sau no na. Ces koj los, tab sis mas cov nkauj no kuv yuav txav kom ib nyuag deb zog tom ntej no yom. Txav kom ib nyuag deb zog tom ntej no es nws thiaj li pub tau ib nyuag ntev zog thiaj li haum rau zaj nkauj. Ntseeg no ces kuv yuav tsum liaj mus rau kom nws qhab 15 no, ntawm qeeb zog. Ces kuv yuav tso peb saib dua na. Ces zaj no mas kuv tsum txav me ntawm hav no kom txhob tawm nrawm na. Tus tso. Lawv xav li no mas koj sau ces sau li no na, tab sis qhov no kuv txav kom ib tom ntej thiab. Ces zaj nkauj no nws luv. Qhov nws siv sij hawm ntev ces qhov no xwb na. Qhov koj maj mam sau li no xwb. Ces yog koj tsis maj mam sau li no ces tej zaum koj sau tau tsis zoo no yom, ces koj tau maj mam sau li no. Mas nws siv sij hawm ntev zog qhov no na. Tab sis mas yog peb yuav sau ces peb ua siab ntev. Koj sau li no xwb na, kev qhia uas sau ntawv ua karaoke ces tsuas yog sau li no xwb yom, koj maj mam sau, maj mam khij, maj mam kho li no xwb ces ua li hais yeej tau ib yam nkaus na. Cov ntawv no mas yog koj yuav pauv li cas los yeej tau na, nws muaj ntau yam xim nyob hauv ntawd, muaj ntau yam sau nyob hauv no thiab yom, tab sis mas qhov no kuv kuj tsis tau qhia thiab, tab sis mas kuv tsuas qhia me me hais tias yuav los pauv ntawv thiab yuav sau li cas yuav txiav li cas thiaj tau xwb yom. Ces kev qhia txiav nkauj karaoke lossis txiav karaoke, sau ntawv ua karaoke ces los xaus li no xwb yom. Yog nej twg xav paub ntxiv los peb kuj ho sib cog kawm mus ke ntxiv, mus sau ntawv tuaj nug kuv thiab, ho yog tias ho txawj lawm kuj haj yam zoo yom, ces peb maj mam sau maj mam xyaum li no xwb ces yeej sau tau ib yam lawv cov sau sau thiab na. Ces kuv los qhia li no xwb es yog tias lwm niaj lwm zaus yog muaj dab tsi lub no los peb mam ho sib cog kawm sib cog qhia mus lawm yav tom ntej, ces ua tsaug rau nej cov pab tiv tas kuv thiab.